Pnawn da pawb, pnawn da Siwan, sy'n rwyt ti heddiw? Prynhawn da, fi dda iawn, diolch. Sut i Hyw? Dim yn drwg, diolch yn fawr iawn. A pnawn da arbennig i ddosbarth, neu ysgol Bontfaen, dosbarth Miss Griffiths yn benodol, gan mai chi ydy'r unig rai yma ar hyn o bryd. Good afternoon, Miss Griffiths. If that is you logged in from Ysgol of Bontfaen, you're the only ones here at the moment. So thank you very much for joining us this afternoon. We're going to start on our quiz, Dydd Miwsig Cymru quiz, very soon. Nown ni gychwyn ar y quiz yn fuan iawn. A da ni yma heddiw gyda ni, Hyw a Siwan o e-sgol, a da ni'n gweithio mewn cydweithrediad efo Eleri yn benodol, Anwen Eleri o Griw y Siarter Iaith er mwyn dod â'r quiz Dydd Miwsig Cymru yma i chi. 2011 yn just o mewn, gobeithio bydd mwy o'r adran ymuno cyn bo hir. Na fo, croeso iddyn nhw'n wneud. O, mae rhywun arall wedi ymuno hefyd, Ysgol y Pontfaen ychwanegol. Felly, pidwch y poeni, does a ddim bris mawr, da ni ddim yn mynd i neidio fewn i'r cwestiwn cyntaf am funud bach. We're not going to jump straight into the first question because we've got some rules to explain. Felly, i ddechrau, cynhelir y quiz drwy Teams a Kahoot. The quiz will be held via Teams and Kahoot. So in an ideal world, you should be watching us and the content on a large screen, like a Clever Touch maybe, and participating in the quiz itself using smart devices such as laptops or tablets. You can see the Kahoot pin there. So if you go to www.kahoot.it and use the game pin 73065 or the QR code, you should get access. Na I checio os da chi'n llwyddo. Wel, mae gennym ni ddau chwaraewr ar hyn o bryd. Ydy un o rhaid yn ti, Siwan? Ie, ydw. Fi yw Fascinating Hamster. Right, o. Fi'n barod. Mae yna un magnificent chicken yn mynd i fod yn chwarae yn erbyn ti ar hyn o bryd. So, gobeithio gown ni ambell un arall i chwarae. A dwi'n mynd i ganslo, wel, ddim canslo rheol. Dwi yn mynd i ganslo rheol 2 a rheol 3. I'm going to cancel rules 2 and 3. Rheol 2, mae'n rhaid i ddysgwyr fod yn gyfrifol am reoli dyfeisiau clyfar nid athrawon. Well, actually, because we've only got Ysgol y Bontfaen teachers, you're allowed to play as well, but maybe just don't let your competitive streaks take over. Rhif 3, bydd angen chwarae mewn grwpiau o 4. It will be necessary to play in groups of 4. I think we can cancel that rule as well. So if you do have more devices and you'd like to maybe play in pairs or even individually, you're more than welcome to do so. And this last one's a bit redundant as well, to be honest. Cysylltwch yn syth os fyddwch yn cyrraedd y 10 uchaf. Get in touch if you make it to the top 10. Well, Ysgol Bontfaen, you've got a pretty good chance of making it into the top 10 today. Felly, gadewch I ni weld. Mae yna chwaraewyr eraill yn ymuno rwan hefyd. We'll leave this screen on maybe just for 30 seconds to a minute again. Nw'n ni adael y sgrin yma mlaen am 30 eiliad I funud arall tra dwi'n egluro beth I fformat y quiz. Felly, Siwan, ti yn mynd I fod yn cynrychioli e-sgol. No pressure, Okay. you're representing e-sgol, okay? So I'm expecting big things. A da ni'n mynd I fod yn gwylio ambell fideo, music video. A dwi'n gweld mae yna rhywun arall wedi ymuno rwan hefyd. Nawn da, Lauren McGilvray, dwi'n meddwl. Na fo, good afternoon to you as well. Please do join in the quiz. The code is on screen at the moment. Felly, da ni'n mynd I fod yn gwylio 4 fideo cerddoriaeth Cymraeg. We're going to be watching 4 Welsh language music videos. A trio edrych am bethau yn fideos hynny. Felly dwi yn mynd I glicio start, just mwyn I chi gael y syniad. Peidwch y poeni, we're going to click start. Don't worry though, we're not jumping straight into a question. Just mwyn I chi gael deall sut mae'r quiz yn gweithio. Felly, da ni'n mynd I wylio 4 fideo cerddorol yn cychwyn gyda Gwilym a Hannah Lily yn canu cyn bo hir. A cyn I ni weld y fideo, da ni'n mynd I roi'r gosodiadau a'r cwestiynau I chi. Felly, yn fan hyn, mae gennym ni 4 gosodiad neu cwestiwn. Yr un cyntaf yn dweud, mae'r car yn goch. Yn ail, mae gennym ni mae'r 6 yn y band. Felly, mae'r 2 yna yn mynd I fod yn gwestiynau cywir neu anghywir, neu true or false. Wedyn, pa liw oedd drws y tŷ? What's the colour of the door? A wedyn, mae gennym ni mae'r ferch yn darllen rhywbeth yn y car.
Felly fydd y merch yn darllen rhywbeth, the girl will be reading something and you need to keep an eye out for what that is. Felly, beth ni'n mynd i wneud ydy gwylio'r fideo cerddorol yna. Dwi'n mynd i droi fy nghamera a fy meicroffon i ffwrdd mwyn gwneud hynny. Siwan, croeso i ti aros ymlaen i ddwnsio os wyt ti isio, ond dyna dwi'n mynd i wneud, oce? A dyn ni'n mynd i wylio'r fideo cerddorol. Felly, mwynhewch! Gyda chostau byw yn dal i gynyddu, gadewch i ni gael golwg ar yr hyn mae'r Llywodraeth yn ei wneud i fynd i'r afael ar argyfwng. Mae yna sôn am osod cap ar y brisiau ynni fyddai'n gosod uchafswm o ran faint mae cwmnïau yn gallu godi ar y cwsmer cyffredin. Ydy, nes di sylwi ar y pethau na gyd, Siwan? Did you notice all those things? Was the car red? Oedd y car yn goch? Mae 6 yn y band? Pa liw oedd drws y tŷ? Mae'r ferch yn darllen rhywbeth yn y car. Ti'n meddwl bod ti wedi cael nhw gyd? Fi'n credu bod fi wedi cael 3 allan o 4. OK, gadewch i ni weld te. Ie, dwi'n mynd i dybrofi di wan. Ready for the quiz te, Siwan. Off we go, OK? Fe oedd y cwestiwn cyntaf. Mae'r car yn goch. Hywir neu anghywir? Dewch i ni weld. Deuddeg eiliad ar ôl. Ie, hwnna falle di'r un hawsa, swn i'n meddwl. 5 eiliad ar ôl i ateb os da chi heb wneud yn barod.
dechrau da. Da iawn pawb, 24 ateb cywir fanna, a digwydd bod mae'r lliwiau'n cyd-fynd, achos dwi'n meddwl mae glas oedd y car. Mae'r car yn las, felly da iawn pawb. Cwestiwn nesaf te. Mae 6 yn y band, cywir neu anghywir? Dwi'n meddwl bod fi wedi spotio clarinet yn y band, ond dyna ni. Mae pawb wedi ateb yn gyflym iawn fanna. Cywir oedd yr ateb cywir, 13 ohonoch chi wedi cael hwnna'n iawn. Gadewch i ni weld, mae yna lun jyst i brofi bod yna 6 yna. Dyna nhw, 5 ohonyn nhw ar y blaen fanna a'r drymr wrth gwrs. Ges ti hwnna, Siwan? Do, ond oedd e eitha caled o'n i'n meddwl, achos oedd ddim shot fel na ohonyn nhw. Na, oedd hwnna'n un cyflym iawn i fod yn deg. Pa liw oedd drws y tŷ te? Oedd o'n wyrdd neu'n binc? Nawr, hwn sa'n siŵr ohono. Oedd na 2 ddrws hefyd, os dwi'n cofio'n iawn, wrth ymyl i gilydd pan oedden nhw'n gadael y tŷ. Felly mae rhaid chi fod wedi gweld yr un cywir, mae'n siŵr. Oedd y drws ar un o adael, drwy'r drws ffrant yn wyrdd neu'n binc? Oedd, wrth gwrs, gwyrdd. Dwi'n meddwl bod fi wedi gweld lot o drysau ffrant binc o'r blaen, ond na. Dyna fo. Un cwestiwn ar ôl yn y rownd yma te. Dyna fo, y drws y tŷ yn wyrdd, fel o'n i'n dweud. A'r cwestiwn nesaf te, mae'r ferch yn darllen rhywbeth yn y car. Oedd hi'n darllen llyfr neu oedd hi'n darllen map? Mae'r ferch yn darllen llyfr neu mae'r ferch yn darllen map yn y car? Pa un oedd o? Ti wedi cael hwnna, Siwan, ti'n meddwl? Fi'n credu bo fi, ydw. Mae yna un, fysa chi'n gallu dyfalu hwnna, fysa darllen map yn y car. Dwi'n mynd yn sal os dwi'n darllen llyfr yn y car hefyd, felly falle bod hynny wir am y ferch yn y fideo. Ond da iawn, energetic ant ar hyn o bryd ar frig y sgorfwrdd. Gadewch i ni weld os fedrwch chi aros na wedyn te efo'r gan nesa, ond dyna hi, jyst i brofi, mae'r ferch yn darllen map. Rwan, da ni'n mynd i symud ymlaen at Alicia Scott yn canu Dod o'r Galon. Mae hon yn chydig o tiwn hefyd. Dwi yn fan mawr o Gwilym a Hannah Lili, ond mae hon llawn cystal o gan. Ac yn boblogaidd iawn os da chi'n gwrando ar Radio Cymru a Radio Cymru 2. Ac eto, da chi'n mynd i gael gweld y cwestiynau a'r gosodiadau o flaen llaw. Felly dyma di'r pethau i gadw llygad amdanyn nhw. These are the things to try and keep an eye out for, okay? Mae Alicia yn dal cennin Pedr. Wel, mae yna gliw eitha da yn y llun cyn cychwyn yn does ar gyfer y hyn yna. Mae Alicia yn gwisgo mwclis neu necklace sy'n fap o Loegr. Ydy hynna'n gwir, yn gywir neu'n anghywir. Pa ddinas sydd yn y fideo a pa liw oedd ymbrel Alicia? Felly, da ni'n mynd i wylio'r fideo yma rwan eto a nhw'n ni weld chi ar diwedd y gan. Diolch yn fawr pawb. Yeah.
So dyna ni, y fideo na wedi dod i ben hefyd, a da ni'n mynd i weld os ydych chi wedi cael yr atebion yma i gyd yn barod i fynd hefyd te. Mae Alicia yn dal cennin Pedr, fydd hwnna'n un cywir neu anghywir. Mae Alicia yn gwisgo mwclis neu necklace, map o Loegr. Pa ddinas sydd yn y fideo a pa liw oedd ymbarel Alicia? Ti'n teimlo'n hyderus, Iwan, ar gyfer rhain? Eitha hyderus ydw, a fi'n hoffi dewis tu o ganeuon hyd yn hyn hyw. Diolch yn fawr. Dwi'n gweithio'n dda fel DJ yn ogystal â quiz feister te yn amlwg. Iawn, rwy'n ni symud ymlaen at datganiad cyntaf, nid cwestiwn. Mae Alicia yn dal cennin Pedr. Ydy hyn yn gywir neu'n anghywir? Oedd na lun ohoni'n dal y blodyn yma yn doedd cyn i ni weld y fideo hyd yn oed. Felly, ydy Alicia'n dal cennin Pedr? Cywir neu anghywir? Ydy wir? Cywir! Hwna'n ddechrau neis, dwi'n meddwl yn doedd i ddechrau, doedd ddim yn rhy ddrwg. Dyna hi, yn dal y cennin Pedr, fel oeddwn ni wedi gweld cyn y gan, beth sy'n dod nesaf te. Mae Alicia yn gwisgo mwclis map o Loegr. Ydy hynna'n gywir neu'n anghywir? Oedd hi bendant yn gwisgo mwclis, she was definitely wearing some kind of necklace, ond oedd o'n un map o Loegr? Dwi'n yn siŵr am hynny falle. Mae pawb yn gwylio'n ofalus iawn. Gadewch i ni weld. Da ni'n gweld fanna, mae gen i fap o Gymru fel mwclis, a dwi'n meddwl mae map Jamaica dy'r un arall mae'n gwisgo, oherwydd ei chefndir hi. A wedyn cwestiwn nesaf te, pa ddinas sydd yn y fideo? A'i Caerdydd neu Llanelwy? Pa ddinas welson ni yn y fideo? Ddaron ni bennant weld un o'r rhain yn gyflym iawn. Nes ti spotio fo Iwan, tybed? Do. Da iawn. Stadiwm Principality o fe? Falle bod hwnnw yna hefyd, ond dwi'n meddwl mae'r castell weles i fel ti'n gweld fan hyn. Reit. Caerdydd. I'r stadiwm, so fi'n tybio taw Stadiwm Principality then, na pam nes i ddewis Caerdydd, nes i fethu'r castell. Mwy na thebyg mae Stadiwm Principality. Un cwestiwn arall yn y rownd yma te. Sef, pa liw oedd ymbarel Alicia? Oedd ymbarel Alicia yn goch neu'n las? Ymbarel wedi bod yn eitha hanfodol yn ddiweddar, yndo? Dwi'n yn cofio'r trybythau i ni weld yr hael i ddeud y gwir. Ond oedd gan Alicia ymbarel coch neu glas, tybed? Mae pawb yn gwylio'n ofalus, da iawn pawb. Ond pwy sydd yn gwylio fwyaf ofalus? Wonder Ferret, mae'n debyg, pwy bynnag ydyn nhw, da iawn chi, Energetic Ant, yn ail erbyn hyn. A ti ydy'r Magnificent Chicken, yes, Iwan? Na, Fascinating Hamster i fi. Oedd y Magnificent Chicken yna ar y dechrau yn doedd efo ti, na fo. Come on te, up your game once, Iwan. Ie, rhy fwy. Ddim yn ffôl. Na, mae hynna'n eitha da. Mae ymbarel Alicia yn goch. Da iawn pawb. Reit, fideo nesaf rwan, sef Waw gan Eden. Ac unwaith eto dyma nhw'r cwestiynau a'r gosodiadau. Ond mae pob round yn mynd chydig bach yn anoddach wan. Every round is getting slightly harder because instead of only having 2 choices, you've got 3 choices to pick from when the answers appear. Felly rhaid chi wylio'n ofalus iawn. A tro yma, mae eisiau edrych i weld sawl gwaith rydyn ni'n clywed y gair waw yn y gan, a mae hynna'n bwysig iawn. It says clywed, not gweld. Mae'n bwysig i ni wrando a clywed faint o weithiau da ni'n clywed waw yn y gan. Da ni'n mynd i weld y gair waw lot. We're going to see the word wow a lot more than the number of times we hear it, I think. Okay? Beth oedd ar blat rhif y roced, neu'r number plate y roced? Faint o'r gloch ydy hi pan da ni'n gweld cloc yn y fideo a pa liw ydy'r het. Felly da ni'n mynd i neidio fewn i weld Eden yn canu waw.
gawn ni glywed, waw, mae'r gwydr wedi dod i nawr, waw, does neb yn mynd i ddawn i lawr, waw, mae ddwy yn ddarnau ar y llawr, gawn ni gyda'n y gwir, dim ond ni fynd torri'n rhydd. Cofiau beidio pylu hyder, cofiau beidio rhewyd hael pan ti angen gwres, pan ti'n aros yn yr un lle, neu ddim ffeindio'r man ti fod, neu ffeindio beth sy'n bod. Penni fyny o dy flaen, does dim byd yn amhosibl. Paid â blino hefo straen, does dim byd yn amhosibl. Mae'n neb yn at neb o'r blaen. A gawn ni glywed, waw, mae'r gwydr wedi dod i nawr, waw, does neb yn mynd i ddawn i lawr, waw, mae ddwy yn ddarnau ar y llawr, gawn ni gyda'n y gwir, dim ond ni fynd torri'n rhydd. Gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir. Mae'n neb yn at neb o'r blaen, mae'n neb yn at neb o'r blaen, da ni yma i neb yn at neb o'r blaen. A gawn ni glywed, waw, mae'r gwydr wedi dod i nawr, waw, does neb yn mynd i ddawn i lawr, waw, mae ddwy yn ddarnau ar y llawr, gawn ni gyda'n y gwir, dim ond ni fynd torri'n rhydd. Gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir, gawn ni glywed, gawn ni gydio yn y gwir. OK, right, wel, da ni'n mynd i fod yn cychwyn y rownd yma o gwestiynau mwy na thebyg efo'r un anodda. Dwi'n siŵr ydwch chi gyd ateb 2, 3 a 4. I'm sure you can all answer questions 2, 3 and 4, but this first one is definitely the trickiest that you'll be answering. Ti'n meddwl bod ti'n gwybod o, Siwan, heb roi'r ateb? Gawn ni weld. Ie. Gawn ni weld. Yn gobeithio. OK, gawn ni weld te. Ffwrdd â ni fewn i'r cwestiwn cyntaf. Sef, sawl gwaith ydyn ni'n clywed y gair waw yn y gan? 7, 8 neu 9? Ond i'n meddwl fysa ni'n clywed o lot fwy i ddweud y gwir na'r ateb cywir. Achos fel arfer, ti'n clywed y gitcan cwpl o weithiau. O, cyfri da. Chwarae teg, pawb. Nes i o'r gwrando ar y gan tua 3-4 gwaith, jyst i fod yn siŵr o fy mhethau efo hwnna, ond 9 gwaith dyn ni'n clywed y gair waw yn y gan. Da iawn, o'n i symud ymlaen te i'r un nesa. Beth oedd ar blad rhif neu number plate y roced? Oedd y roced efo number plate yn deud waw, efo 4 yn y canol. Oedd o'n deud Eden, ond yn lle E yn y canol yn y rhif 3. Neu oedd y plad rhif yn deud joio, ond efo 010 ar y diwedd. Da iawn, mae pawb yn gwylio'n ofalus a wedi gweld mai Eden oedd o'n deud. Gadewch i ni weld te. Ie, dyna fo, y person bach, y prif gymeriad yn edrych ar y roced yn hedfan i ffwrdd. Faint o'r gloch oedd i ar y cloc? Dar ni'n gweld y cloc yn hir iawn. Ond oedd o'n deud... Dath e'n gyflym iawn ar y dechrau fyna, Hyw. Do, sori. Oedd o'n rhy gyflym falle Siwan, gawn ni weld 6 o'r gloch, 7 o'r gloch neu 8 o'r gloch ydy'r ateb cywir te tybed. Pa un o'r rhain ydy'r ateb cywir? Ie, oedd hwnna yn amlwg yn gwestiwn anoddach na'r un cyntaf te. 7 o'r gloch oedd yr ateb cywir. Dyma ni'r cloc larwm, y dyn bach yn trio troi o'i ffwrdd, dwi'n meddwl. A un cwestiwn ar ôl te yn y rownd yma. Pa liw ydy'r het? Not the colour of the hat in the picture, the one in the video. Pa liw oedd yr het yn y fideo?
Gwyn, du neu brown oedd y het yn y fideo? Ignore the one that's on screen. Da iawn pawb. Neb wedi rhoi gwyn o leia. Da iawn chi. 27 ateb cywir fanna arbennig. A dyna ni'r tabl erbyn hyn, energetic ant nôl ar y brig, ond dim ond o 60 pwynt. Felly, Wonder Ferret, Magnificent Chicken, da chi ddim yn bell ar ôl, Dandy Mouse a Dramatic Mole yr un peth. Efo un can i fynd, a dyna fod tystiolaeth mae het frown oedd gan y prif gymeriad yn y fideo. Mae gennym ni un can ar ôl, sef Ows Gwynedd yn canu drwy dylygyd di. A 4 cwestiwn eto. A os dwi'n cofio'n iawn, mae'r ateb i bob un o'r rhain yn rifau. Felly, every answer is a number of some kind. Mae gennym ni faint sydd yn y band, faint o'r band sy'n gwisgo sbectol haul, beth oedd y terfyn cyflymdra, neu be oedd y speed limit, a sawl beic sy'n mynd heibio yn y fideo. Okay? Siwan, ti'n barod i wylio eto? Ie, lot o rifau i gofio. Lot o rifau i gofio oes wir. Iawn te, felly ffwrdd â ni, mwynhewch. Ti'n gweld y bywyd ma mewn ffyrdd na fedra i ddim gael weld y liwiau yn fy mhen. Ti'n glywed syna sydd yn disglair am yr bryn gael fyw am eiliad yn dy ben. Dim ond un ffordd sydd i weld y byd. Dim ond un ffordd sydd. Dwi'n mynd i cerdded hyd y lwybrau prydferdi a'i fydd i flino nôl dy draed. Dwi'n mynd i symud i dy guriad bodlon di, mae sŵn dy daro yn fy ngwaed. Dim ond un ffordd sydd i weld y byd. Dim ond un ffordd sydd. Gael weld y byd drwy ddylygu perffaith di. Drwy ddylygu perffaith di. Drwy ddylygu di. Gael weld y byd drwy ddylygu perffaith di. Dwi am gael brofiad yn sy'n bleser heb y boen i wylio nes mwyth ar y don. Dwi am gael teimlo'r hyn sy'n deimlo ar dy groen i glywed a wel ar dy fron. Dim ond un ffordd sydd i weld y byd. Dim ond un ffordd sydd. Gael weld y byd drwy ddylygu perffaith di. Drwy ddylygu perffaith di. Drwy ddylygu di. Gael weld y byd drwy ddylygu perffaith di. Dim ond un ffordd sydd i weld y byd. Dim ond un ffordd sydd i weld y byd. Dim ond un ffordd sydd i weld y byd. Dim ond un ffordd sydd. Dyna ni ta, y gan ola ar gyfer y bedair dyn ni'n mynd i wrando a gwylio ar gyfer y quiz. Ti'n meddwl bod ti wedi cael yr atebion i gyd, Siwan? Fi'n credu bo fi, Hyw. Dwi'n meddwl bod rhain
Dwi'n meddwl bod rhain tro ma yn mynd yn anoddach wrth iddyn nhw fynd ymlaen. Felly, da ni'n cychwyn efo'r un hawsa, siwr o fod, ond yr un ola di'r anodda. Ti'n meddwl bod ni'n Iawn. deg? Siwr o fod. Ti'n iawn. Gwn ni weld fan te. Can poblogaidd iawn. Oes Gwynedd drwy dylygu di cael mwy na 300,000 o plays ar YouTube. Waw. Ond tybed os oedd hi'n boblogaidd yn Ysgol Bontfaen. Cwestiwn 1. Faint sydd yn y band? 2, 3, 4 neu 5? Mae hwn yn ddechreuad eitha neis, dwi'n meddwl. 4 ydy'r ateb cywir. Da iawn, rhan fwyaf o'ch chi wedi sylwi, mae 4 ydy yna. Nw'n ni symud ymlaen yn gyflym te i'r un nesa. A dyna nhw'r 4 aelod yn y band. Cliw bach i chi ar y sgrin ar hyn o bryd cyn dangos y cwestiwn nesaf i chi hefyd. Sef, faint o'r band sy'n gwisgo sbectol haul? 1, 2, 3 neu 4? Ydyn ni'n mynd i angen yr 20 eiliad i gyd. Do we think we'll need the whole 20 seconds? Mae rhywun yn gwneud y mwyaf o'r amser yn amlwg. O'n i'n mynd i weid, mae pawb yn gyflym iawn heddiw. Da iawn i bawb sydd wedi sylwi 24 atebion cywir fanna bod yna 2 o'r band yn gwisgo sbectol haul, a jyst i ddangos i chi unwaith eto, dyma nhw'n gwisgo nhw. Nw'n ni symud ymlaen eto rwan te i'r trydydd cwestiwn yn y set yma, sef be oedd y terfyn cyflymdra neu'r speed limit? 20 milltir yr awr, 30 milltir yr awr, 40 milltir yr awr neu 50 milltir yr awr. Ar ni weld o'n gyflym iawn. A dwi'n meddwl bod ni wedi gweld tractor o ryw fath yn gadael y pentre lle oedd y terfyn cyflymdra yma hefyd. Dar eich chi sylwi. Do, chwarae teg. Da iawn pawb, 24 milltir, 24 wedi gweld mai 30 milltir yr awr oedd yr ateb cywir. 24 milltir awr, se di gweld hwnna o'r blaen. Fysa hynna wedi bod yn benodol iawn yn fysa, si fo. Dyna ni te un cwestiwn ar ôl, ynglyn â nifer o feiciau welson ni'n pasio, ond dyna fo'r tystiolaeth ar gyfer y terfyn cyflymdra 30 milltir yr awr. Sawl beic aeth heibio? Y cwestiwn ola. 1 beic, 2 beic, 3 neu 4? Faint ohonyn nhw ddari ni weld yn mynd heibio'r band tra oedden nhw'n cerdded ar ganol y ffordd. Dwi'n meddwl bod yna lot o iechyd a diogelwch di bod yn mynd mlaen cyn ffilmio'r fideo yna. Doedden nhw ddim wedi cael ffordd yn byd fel ni, nag oedden nhw'n amlwg. Ond da iawn, 3 beic weles i hefyd. A dwi'n falch bod chi gyd yn cytuno. Dyma nhw eto ar ochr chwith y ffordd. Diolch byth. A dyna ni wedi gorffen y cwis. Gadewch chi ni weld pwy sydd wedi mynd â hi. Yn drydydd, mae'r Magnificent Chicken. Yn ail, Wonder Ferret. Ond yn ennill heddiw, mae yr Energetic Ant. A fe welson ni'r Energetic Ant ar y brig o eitha cynnar ymlaen yn y cwis yn do. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am ymuno yn y cwis pnawn yma. Dwi'n meddwl bod yna wobr ar y ffordd i Ysgol Bontfaen o'r achos, ond i bai bod yna ysgol arall wedi ymuno heb i fi sylwi. Ond cysylltwch gyda ni wedi'r cwis pnawn yma rwan. You can get in touch with us through the email address on screen. Siwan will be in charge of receiving that email. Diolch yn fawr iawn Siwan. siwan.richards@e-sgol.cymru. And we'll get in touch to let you know about that prize. Ond diolch yn fawr iawn a hwyl fawr am y tro. Diolch Siwan. Hwyl. Ta-ra.